the 7th session of Pakistan-Turkey High-Level Strategic Cooperation Council, a joint declaration will be signed by the two leaders. Moreover, 24 signed documents will be exchanged between the two sides. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Resmi imza törenine hoş geldiniz. Bugün Türkiye-Pakistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin 7. toplantısı neticesinde kabul edilen ortak bildiri liderlerimiz tarafından imzalanacak olup ilaveten taraflar arasında 24 imzalı belge teat edilecektir. May I now request the Honorable President of the Republic of Turkey, His Excellency Mr. Recep Tayyip Erdogan, and the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Mr. Mohammad Shehbaz Sharif, to sign the joint declaration titled Further Deepening, Diversifying and Institutionalizing the Strategic Partnership between Pakistan and Turkey. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Muhammed Shehbaz Sharif'in Türkiye ve Pakistan arasındaki stratejik ortaklığın derinleştirilmesi, çeşitlendirilmesi ve kurumsallaştırılması başlıklı ortak bildiri imzalamalarını arz ederim. Exchange. Now 24 agreements, protocols, declarations and MOUs will be exchanged. Şimdi 24 anlaşma, protokol, beyanname ve mutabakat zaptı teat edilecektir. May I now request Mr. Khwaja Mohammad Asif, Minister of Defense of Pakistan, and Mr. Yashar Guler, Minister of Defense of Turkey, for exchange of 3 documents. MOU on exchange of military and civil personnel for social and cultural purposes, MOU on cooperation in Air Force electronic warfare, and protocol on training and cooperation in the field of military health. Şimdi Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i ve Pakistan Savunma Bakanı Havaji Asif'i toplam 3 belgenin teatisine davet ediyorum. Birinci belge, askeri ve sivil personelin sosyal ve kültürel amaçlı mübadelesine ilişkin protokol. İkinci belge, hava kuvvetleri elektronik harp işbirliğine ilişkin mutabakat muhtırası. Üçüncü belge, askeri sağlık alanında eğitim ve işbirliği protokolü. May I now invite Sardar Awais Ahmed Khan Laghari, Minister for Energy of Pakistan, and Mr. Alp Arsalan Bayraktar, Minister of Energy and Natural Resources of Turkey, for exchange of 3 documents: protocol to amend the agreement on cooperation in the field of hydrocarbons, MOU on cooperation in the field of energy transition, and an MOU on cooperation in the field of mining. Şimdi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Alparslan Bayraktar'ı ve Pakistan Enerji Bakanı Sardar Awais Ahmed Khan Laghari'yi toplam 3 belgeyi teat etmeye davet ediyorum.
İlk olarak hidrokarbonlar alanında işbirliğine ilişkin anlaşmanın değiştirilmesine ilişkin protokol. İkinci olarak enerji dönüşümü alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. Üçüncü olarak madencilik alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. May I now invite Mr. Jam Kamal Khan, Minister of Commerce of Pakistan, and Mr. Omar Bolat, Minister of Trade of Turkey, for exchange of two documents: Joint Ministerial Statement on the intent to upgrade the Trade in Goods Agreement and an MOU on digitalization of the verification of origin certificates used in trade. Şimdi Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'ı ve Pakistan Ticaret Bakanı Jam Kamal Khan'ı iki belgenin teatisine davet ediyorum. Mal ticareti anlaşmasının geliştirilmesine ilişkin ortak deklarasyon ve menşe belgelerinin onaylanmasının dijitalleştirilmesine ilişkin mutabakat zaptı. May I now invite Mr. Rana Tanveer Hussain, Minister for National Food Security and Research of Pakistan, and Mr. Ibrahim Yumakli, Minister of Agriculture and Forestry of Turkey, for exchange of two documents: Agreement on Cooperation in the Field of Water and Agreement on Cooperation in Seed Production. Şimdi Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı ve Pakistan Ulusal Gıda Güvenliği ve Araştırma Bakanı Rana Tanveer Hussein'e su alanında işbirliği anlaşmasını ve tohumculuk konusunda işbirliği anlaşmasını teati etmeye davet ediyorum. May I now invite Dr. Khalid Maqbool Siddiqui, Minister for Science and Technology of Pakistan, and Mr. Fateh Qajar, Minister of Industry and Technology of Turkey, to exchange two documents: MOU on establishment of legal metrology infrastructure and MOU between Scientific and Technological Research Council of Turkey and Technology and National Trade University of Pakistan for technical assistance and development of Pakistan-Turkey Textile Technology Center. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı ve Pakistan Bilim ve Teknoloji Bakanı Dr. Khalid Maqbool Siddiqui'yi yasal metroloji altyapısının kurulmasına ilişkin mutabakat zaptını ve TÜBİTAK ile Pakistan Ulusal Tekstil Üniversitesi arasında teknik yardım ve Pakistan-Türkiye Tekstil Teknoloji Merkezi'nin geliştirilmesi için mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. May I now invite Mr. Mohammad Aurangzeb, Minister of Finance of Pakistan, and Mr. Umair Bolat, Minister of Trade of Turkey, for exchange of declaration on the MOU between Export Credit Bank of Turkey and Export Import Bank of Pakistan. Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat ve Pakistan Maliye Bakanı Muhammed Aurangzeb'i Türk Eksim Bank ile Pakistan Eksim Bank arasında imzalanan mutabakat zaptına dair beyan teati etmeye davet ediyorum. May I now invite Mr. Jam Kamal Khan, Minister of Commerce of Pakistan, and Mr. Fateh Qajar, Minister of Industry and Technology from Turkey, for exchange of MOU on cooperation in the field of industrial property. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır ve Pakistan Ticaret Bakanı Jam Kamal Khan'ı sanayi mülkiyet alanında işbirliğine dair mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. May I now invite Chaudhry Salik Hussain, Minister of Religious Affairs
and Interfaith Harmony of Pakistan, and Professor Dr. Ali Arbash, President of the Religious Affairs of Turkey, for exchange of MOU on cooperation in the fields of religious services and religious education. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ve Pakistan Din İşleri ve Dinler Arası Uyum Bakanı Chaudhry Salik Hüseyin'e din hizmetleri ve din eğitimi alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Dr. Khalid Maqbool Siddiqui, Minister of Science and Technology of Pakistan, and Mr. Umar Bolat, Minister of Trade of Turkey, for exchange of MOU for cooperation in halal trade. Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'ı ve Pakistan Bilim ve Teknoloji Bakanı Doktor Khalid Maqbool Siddiqui'yi helal ticaret alanında işbirliğine yönelik mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Mr. Muhammad Aurangzeb, Minister of Finance of Pakistan, and Mr. Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey, for exchange of MOU in the field of technical cooperation between the Central Bank of Turkey and State Bank of Pakistan. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı ve Pakistan Maliye Bakanı Muhammed Aurangzeb'i Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Pakistan Devlet Bankası arasında işbirliğine dair mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Mr. Ataullah Tarar, Minister of Information and Broadcasting of Pakistan, and Mr. Fakhruddin Altun, Director of Communications of Turkey, for exchange of two documents, MOU on cooperation in the field of public relations and communications, and MOU on cooperation in the field of media and communications. İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun ve Pakistan Enformasyon ve Yayıncılık Bakanı Ataullah Tarar, halkla ilişkiler ve iletişim alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını ve medya ve iletişim alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati edeceklerdir. I now invite Mr. Rana Tanveer Hussain, Minister of National Food Security and Research of Pakistan, and Mr. Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey, for exchange of MOU on technical cooperation in the field of health and pharmaceuticals. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı ve Pakistan Ulusal Gıda Güvenliği ve Araştırma Bakanı Rana Tanveer Hüseyin'e sağlık ve eczacılık alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I invite Rear Admiral Javed Iqbal, Director General NRDI Pakistan, and Dr. Mehmet Demirolu, Director General of Turkish Aerospace Industries, for exchange of MOU between the Turkish Aerospace Industries and Naval Research and Development Institute of Pakistan. TUSAŞ Genel Müdürü Sayın Mehmet Demiroğlu ve Pakistan Denizcilik Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Genel Müdürü Koramiral Javed İkbal'i, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ ile Pakistan Denizcilik Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü arasındaki mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I invite Khwaja Muhammad Asif, Minister of Defense of Pakistan, and Mr. Haluk Gorkun, Secretary of the Defense Industries of Turkey, for exchange of MOU between the Secretariat of Defense Industries of Turkey
and Ministry of Defense Production of Pakistan. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ü ve Pakistan Savunma Üretimi Bakanı Havaja Asıf'ı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Pakistan Savunma Üretimi Bakanlığı arasındaki mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Mr. Ataullah Tarar, Minister of National Heritage and Culture Division of Pakistan, and Mr. Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey, to exchange two documents, Agreement on Cultural Cooperation and Agreement on Co-Production in Audiovisual Services. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı ve Pakistan Enformasyon ve Yayıncılık Bakanı Sayın Ataullah Tarar'ı Kültürel İşbirliği Anlaşması'nı ve Görsel İşitsel Hizmetler Ortak Yapım Anlaşması'nı teati etmeye davet ediyorum. In addition to the documents exchanged, two MOUs have also been signed at Pakistan-Turkey Business Forum. Bugün teati edilen metinlere ilaveten Türkiye-Pakistan İş Forumu'nda iki mutabakat zaptı daha imzalanmıştır. Excellencies, with this we conclude the signing ceremony and exchange of document ceremony. May I now invite His Excellency Mr. Shehbaz Sharif, the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, for his remarks. Ekselansları, böylece imza törenini sonuçlandırmış bulunuyoruz. Şimdi Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Muhammed Shehbaz Sharif'e konuşmalarını yapmalarını arz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. My dear brother, Your Excellency President Recep Tayyip Erdogan, distinguished members of Turkish delegation, esteemed members of Pakistani delegation, dear members of the press,